السلام عليكم وعليكن ورحمة الله وبركاته. Para hadirin, mami, meme, bapak, ibu, jamaah laki atau jamaah bini, rahimakumullah. Alhamdulillah, wa syukrulillah. Leq bian-bian jelo Jumat saq mulie, leq antare saq seminggu, sengaq Jumat adalah sayyidul ayyam wa hijjul fuqara wa idul masakin. Sengaq Jumat adalah saq jelo saq semulie-mulie jelo. Jelo Jumat adalah hijjul fuqara, ie hajin dengan fakir, saq ndeq mampu ojok Mekah. Ndeq araq kemampuan karena doe bande. Jumat, ie jelo hijjul fuqara, ie jari hajin dengan fakir. Idul masakin, ie hari raye dengan miskin. Dengan miskin saq ndeq araq kemampuan sentuq diriq berhari raye. Jumat ie hari raye. Mulai jelo saq paling mulie niki tepedait siq Allah Taala dalam keadaan sehat walafiat. Oh, tiang iring bareng-bareng bersyukur dengan bacaan Fatihah juluq atas paice nikmat kesehatan, kesempatan, dait atas entan saq tican petunjuk, girang gaweq bagus, girang ngaji. Al-Fatihah. Sekitar 30 taun nggih, kelaiq tiang ngiring ngaji leq Masjid Lombas niki. Segale-gale niki nentu hidayah, nentu karena petunjuk oleh Allah Taala. Andin ndeq karena hidayah oleh Allah Taala, laeq tuah pendaq nggih. Laguq karena hidayah, karena petunjuk, jangke bedasean taun masih ngiring betah. Nentu niki karena hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ie pun perlu laloq saq aran hidayah, saq aran petunjuk. Ie awinan tetep saq wajib tetunas bilang sembahyang, pire kali tetunas hidayah oleh Allah Taala, saq fardu, saq wajib doang, 17 kali sejelo semalem. Silaq coba indeng, pire kali tetunas hidayah oleh Allah Taala sejelo semalem? 17 kali. Saq sunat, saq wajib doang. Yakni bilang rekaat saq 17. zuhur atau nunas leq Allah Taala hidayah empat kali. Asar empat, Magrib telu, Isya empat, Subuh due, pire jumlahen? 17. Teromboq isiq sunat. Pire kali saq sunat doang? 18. 17 teromboq 18, 35 kali. Piran taoq nunas hidayah ojok Allah Taala setiap rekaat saq sunat, yakni leq waktu tokon antare due sujud. Ape unin nunas? Rabbighfirli warhamni wajburni warzuqni wahdini. Wahdini saq no tunas hidayah makne. Ican kaji petunjuk. Pire kali? 18 saq sunat. Piran taoq pengentuken mun saq bace doe kunut leq subuh? Ye taoq sekali. Yakni tatkale kene Allahummahdini fiman hadait. Jari 18 saq sunat doang. Sengaq kunut hukumen sunat. Rabbighfirli warhamni hukumen sunat. Berarti pire kali? 18. 18 teromboq 17, jari 35 kali sejelo semalem. Taoq nunas leq Allah Taala saq aran petunjuk, saq aran hidayah. Ye awinan sanget laloq perlu saq aran hidayah, lantaran hidayah ye gawin iniq gaweq salat, hidayah gawin iniq gaweq kebagusan, hidayah gawin tiniq ngaji. Lamun ndeq araq hidayah, benian nyisik isiq tiaq ngaji. Laguq karena hidayah, akhir girang tengaji maraq rue pengiring tiang saq mangkin niki. Pire kali tunas hidayah dalem sejelo semalem saq wajib? 17 kali. Pire kali tunas hidayah ojok Allah Taala saq sunat doang dalem sejelo semalem? 18 kali. Jari pire? Nah, 35. Isiq perlu saq aran hidayah. Nah, cume basen ulama, lamun hidayah perbedaan kance taufik, deduaq niki petunjuk. Laguq taufik, ye petunjuk kuleq nojok iman. Taufik aran. Lamun hidayah, petunjuk masih petunjuk kuleq nojok Islam. Petunjuk kuleq nojok Islam ialah hidayah, petunjuk kuleq nojok iman, ye kenen taufik. Sai langan tekirim hidayah saq nu? Tekirim langan malaikat. Ye taranin aran Limmatul Muluk, atau ye taranin aran bisikan langan malaikat. Naraq taranin aran Limmatus Syayatin. Bisikan saq langan setan. Aduh. Buang-buang waktu, inaq icoq kayak ngaji-ngaji, dong araq ane ngume bae. Unin setan. Nah, ni aran limmatus syayatin, ye taranin aran syarril waswasil khannas. Ye aran waswas. Nah, ilingang nggih, jemaah senamian, atur tiang saq baruq. Nah, ni araq bisikan lain model, ndeq limmatus syayatin, ndeq limmatul muluk. Bisikan oleh panitia pengajian. Kanggo ndekeq perameang sampi peliq, muq perinaqn sampi biase. Jamaah tiang matur, lamun anu aran mele jaq, nggih, perame mame atau perame seni, beperame laiq perinaq laguq sampi biase, pade mele nen. Ndaraq jari masalah. Lamun pade mele. Nggih. Ndaraq jari masalah. Anu kanggo. Ye laguq la. Lamun perame sampi beleq, sampi mental aran. Ye seninain sampi nine, la lelah laloq bapah nganak lauq. Ndeq nape, ndeq ne araq laloq peri kemanusiaan. Lain peri kemanusiaan dait peri kebinatangan. Ni ye kenen peri kebinatangan aranen. Uli kedoaq-doaq ndaq kanjaq. Ngaq mele. Nano hukum binatang nggih. Lain lamun hukum manusie, araq aran peri kemanusiaan. Pade no maraq tanani, manuk nine atau saq tarani aran manuk ras. Berembe carenen tepiaqang bare, saq tulen-tulen ndeq tao nguit ojok kiri, ndeq tao nguit ojok kawan. Ndeq tiaq siksa ie aranen binatang seno. Nah, ni care kemanusiaan. Lamun manusie jaq nyiksa, laguq lamun binatang jaq mule ie entan ie. Peri kebinatangan, ndeq peri kemanusiaan. Jelas, silaq uli perame, ngembai. Laeq, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam araq sahabat bepasengan Umair, sahabat. Oh, nangis Umair niki. Ape tangis? Binatang kaji, kemanukan kaji anu telang. Nang kesur mbe jage lain. Nabi cume bemanik, "Ma fa'alan nughair?" Hai Umair, ape suruh tangis? Ape bae kelebihan nughair seno? Jari, Tesalahang isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jangke keliwatan tan periak leq binatang jangke tangis. Nah, nuruanen ndeq jari masalah. Lamun naruq mele, ndeq terekeng dengan pemudarat daripada binatang seno. Nah, lamun manusie jaq, ya teperameang nggih. Bedoe aturan lamun manusie jaq araq care munakahat saq sah ya tegak, ya lakuang isiq manusie, bedoe aturan tersendiri lamun manusie jaq. Kanggo lamun manusie jaq, ya perameang lamun ndeq care dengan secara nikah yang aturan dan nikah yang sah. Jamaah senamian, tiang ngiring lanjutang atau ya tiang ngiring mulai ngaji. Laguq nunas maaf sekediq tiang araq ya tiang tunas ngerepotang sekediq niki leq jamaah saq leq Lombas. Lamun naraq dait, lamun ya rakar ndeq pade selalu idap ente. Sengaq kekuat tiang ngerepotang saq tunas tereang tiang. Ike sundaq, mangkin kenyeken telanjutang pembangunan masjid, salah. Kenyeken ngiring ngelanjutang pembangunan gedung utama pondok pesantren. Karing setuiq nggih, saq setuiq jaq karing ente cet doang. Ya tao belajar bije jari saq sekolah aliyah di Pondok Pesantren Al Badriyah. Nah, saq setuiq, ie saq baruq selante tiang. Karing lante kedue, ie tao niaq sekolah bije jari pelinggih saq sanawiyah tiang. Mudah-mudahan adeq saq jari amal jariah leq tiang pelinggih, lantaran saq niki tamen dalem jihad fi sabilillah. Namun tiang, ie gawen tiang, ie tugas tiang. Saq due tiang nggih. Pertame, ajah para jamaah ngaji, maraq tadah pengiring tiang niki, dait kedue, tenaq jemaah beramal. Maraq entan tiang saq matur baruq. Niki seno tao ente kumpulang mane-mane jaq araq sedam nggih. Bau bekubur lemaq tiang ite baitang diriq tiang ndeq tiang saq toq laloq entan tiang ngerepotang. Mben tiaq tican, mben tiaq tekuburang, malik mben tiaq tangkut angsuhang tiang. Sekedar tiang tican, mu tiang tekumpulang leq niki, lemaq tiang baitang diriq tiang, ie suruq engkale tu timuq, lanjutang pegawean, tukangen, oneq belapur kene bis tereng oninen. Nah, insyaallah ndeq sekat laloq, lamun saq aran tulen-tulen. Tenaq para jemaah saq bedoe. Sengaq lemaq lamun wah tebadung tereng seni, malik kentulak berebong nggih. Nah, insyaallah ya entoaq malik. Lamun mule araq bedoe nen jamaah leq dalem kalbu, leq dalem aten, saq aran nur hidayah, cahye petunjuk. Aroh, selame bedoe jaq insyaallah ndeq niaq sekat. Apalagi niki Pak Kadus jaq nie kaun sedaq lemaq tiang. Tereng saq araq mun petimuq ye jok Sundaq, malah ndeq niaq sekedar tiaq tican dait sekedar tiaq tekuburang, malahan iniq tatongan tiaq. Atas entan saq tekayunang atur tiang, tiang matur ucapan ribuan terima kasih. Jazakumullah khairal jaza. Mudah-mudahan Allah bepaice imbalan, balesan dengan sebaik-baik kebagusan. Amin ya rabbal alamin. Jari, yan tepiaq jari teken begisting teh. Mun yaq terus lanjutang pembangunan teh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام المفسرين والمحدثين رحمهم الله وأدام النفع بعلومهم في الدارين آمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال الله تعالى وهو أصدق القائلين: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Jamaah senamian saq tiang hormati. Laeq tatkale metaken, tatkale beketuan Deside Allah Ta'ala, laeq titik pertame, leq nuktah pertame, waktu senu baruq pertame kali ntaraq. Napi maniken Allah Ta'ala metaken, "Wahai panjak Aku." Panjak senu baik saq taranin aran makhluk malakut, makhluk jumud, makhluk insan maupun makhluk hayawan. Sehingga makhluk niki pire macem kelueqn? Empat nggih. Makhluk jumud, makhluk saq ndeq tao nguit lamun ndeq tepenguit, ndeq nirup karena nyawe, karena ruh, bahkan oleq tao nguit apabile tepenguit. Makhluk jumud aranen, maraq entan batu kayu, maraq entan taletan, makhluk jumud. Araq aran makhluk malakut, makhluk malaekat. Nujaq irup dengan ruh. Nah, laguq setingkah nirup dengan ruh, tepiaq berasal cahye saq aran makhluk malakut, ialah malaikat. Laguq ndeq tekican napsu, akal doang bedoen. Napsu nendaraq, sangkaq ndeq mame, ndeq nine saq aran malaikat. Cume sifat doang malaikat, tatkale ojok alam dunie, sifat saq mungkadu sifat insaniah aran. Ini maraq ruen manusie mame gagah inges, makhluk kentarani naran makhluk malakut, laguq mun uleq ojok alam dunie. Malik araq tarani naran makhluk insan. Lengkap nie jaq. Bedoe ruh, tepiaq siq Allah Taala berasal tanaq. Laguq manusie saq aran makhluk insan lengkap. Napsu bedoen, akal bedoen. Napsu isiq bekemeleq, akal ie isiq pertimbangan ruen kemeleq. Mun kemeleq saq nu, sopoq hal saq datengang pegawean maksiat, pembalaq Allah, akal isiq pertimbangan ruen kemeleq. Kanggo atau ndeq? Demi ndeq kanggo jaq, karena akal bedoen saq aran manusie. Alhamdulillah, tejariang jari manusie, makhluk saq paling indah. Khalaqnal insan fi ahsani taqwim. Sebagus-bagus bentuk. Saq paling inges adalah manusie. Tican siq Allah Taala bedoe irung due loangan, bawaq andangan. Syukuran ini atas andang berembe bae kelelah teq jagaq papas nujan teh. Ni saq aran manusie. Telengkapi ni siq Allah Taala kehidupan ni siq saq due. Pertame telengkapi ni siq akal, kedue telengkapi ni siq saq tarani naran napsu. Malik keempat aran makhluk hayawan, makhluk binatang. Saq aran kemanukan, saq aran ternak saq lain, unggas dan sebagainya. Nah, nie jaq ticanen napsu doang, sebalik daripada malaikat. Ndeq tican isiq Allah Taala akal. Nanu saq aran binatang. Ticanen napsu laguq ndeq tekican akal. Cume ticanen akal araq sekediq nie. Araq telu tican akal. Pertame, akal binatang sekedar isiq mbele diriq. Silaq. Sangkaq manuk tao mbele diriq lamun teganggu, ngerempek. Teres tao mbele diriq lamun teganggu, ngakuq. Kedue, tican isiq Allah Taala akal, isiq kembe isiq berkembang biak, isiq bejari. Nano makhluk hayawan. Sangkaq ndaraq ndeq tao beperame. Kaq silaq ndaq kaq njaq balang saq tarai aran balang kesonggong nggih. Taun doang beperame jaq. Sengaq mule tican siq Allah Taala akal araq sekediq, ie isiq berkembang biak, ie isiq bejari. Ketelu, tican akal isiq pete makanan. Laguq meno, peten makanan, ie caren saq oleq laeq jangke jelo kiamat. Yakni maraq entan manuk. Sekedar ningkot, enggak-enggak, jangke piran-piran, ye entan tao pete makanan, ndeq maraq entan ite jaq. Ndeq naraq langan pete makanan langan mako, meten makanan langan lowong. Ndeq naraq langan lowong, meten langan-langan taletan saq lain, talet sebie. Nah, nu saq aran manusie. Insan, makhluk insan, makhluk saq paling lengkap. Mun tiang ngiring bersyukur jamaah senamian, tejariang, tejari manusie. Nah, pedas ada. Nah, entan metaken Deside Allah Taala, napi? Eh, makhluk kesaq empat. Sai leq antare kamu pade sanggup memegang saq taranin aran amanat? إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Beketuan kemanik Allah Taala menawarkan sai leq antare kamu makhluk saq empat sanggup tegen saq aran amanat. Gunung ndeq sanggup, padahal kebeleq ente. Malik binatang, apalagi binatang. Ndeq sanggup nie. Malik langit dait gumi. Peleqan malik isiq gunung. Ndeq sanggup endah nie pikul beban pungguq saq aran amanat. Ape amanat senu? Basen ulama sebahagian besar, saq terekeng amanat adalah agame. Agame seni. Ndaraq sanggup beragame. Binatang ndeq sanggup beragame. Gunung ndeq sanggup beragame. Gumi langit ndeq sanggup beragame. Sengaq entan tejanji isiq Allah Taala, sai sanggup memikul amanat, pungguq amanat, berarti sanggup beragame, ie yaq kepie beng, yaq kebeng manik Allah Taala, saq taranin aran akal. Sengaq akal senu satu-satunya pemberian Allah yang paling mahal. Ndaraq sanggup. Saq sanggup sai? Wa hamalahal insan. Saq sanggup pikul amanat senu, pungguq amanat senu, insan. Makhluk saq aran makhluk insan, tiang pelinggih manusie. Wa hamalahal insan, manusie sanggup, laguq sanggup pendoang araq. Innahu kana zaluman jahula. Manusie saq sanggup laloq ngekeh. Mun ie tican akal, yakni tiang pelinggih manusie, kana zaluman, manusie saq anu zalum, manusie saq anu piwal. Ape maknen zalum? Piwal. Piwal laeq kesanggupan. Ndeq care jalanang kewajiban. Sanggup pendoang araq. Jahula malik jahil, ndeq taon diriq nuah sanggup laeq saq aran manusie. Menang sanggup pendoang. Nu maknen, wa hamalahal insan, innahu kana zaluman jahula. Berembe jaq ampun teparan aran dengan tulen-tulen memikul amanat, Araq lime macem saq harus jalanang oleh entarani naran dengan memikul amanat tulen-tulen aran memikul membeban amanat. Mbe saq lime? Pertame, adeq beriman kulit nojok agame. Agame seni adeq tulen-tulen percaya. Adeq sadu kulit nojok ape unin saq tajah isiq agame. Nui maknen adeq saq tulen-tulen aran memikul saq tarani naran amanat. Kedue, adeq berilmu kulit nojok agame. Nah, niki maknen illallazina amanu. Manusie oleh ndeq rugi irup leq dunie beriman. Percaye kulit nojok ape? Percaye kulit nojok agame. Ape unin tajah siq agame, ndaraq doang ndeq sadu. Kedue, suahan berilmu, ie uleqen amalang unin ilmu agame. Lamun tuah berilmu kulit nojok agame, adeq amalang unin ilmu agame ente. Sengaq mangkin niki manusie saq kene dirin Islam, aran endah cocok Islam, laguq pegawean ndeq pegawean dengan Islam. Aranan Islam, Ismail aran. Laguq pegawean enjaq maling manuk. Berarti aranan doang agame, laguq ndeqen amalang unin agame. Pertame, adeqn kembe? Beriman. Kedue, adeqn kembe? Berilmu. Ketelu, adeqn kembe? Adeqn amalang agame. Keempat, suahanen amalang agame, adeqn dakwahang agame. Ape kenen adeqn dakwahang agame? Sekemampuanen adeqn tenaq anak jarin beragame, sekurang-kurang anak. Nuye maknen dengan dakwahang agame. Angkaq ndeq nape tuan guru doang wajib berdakwah. Saq tewajibang berdakwah selapuq. Ie kewajiban dengan oleq tarani naran kembe? Oleq tarani naran manusie memikul amanat, yaitu agame. Silaq lamun ndeq berdakwah dalem agame jaq, ndeq tarani naran dengan memikul amanat. Lamun te ndeq berdakwah. Muru auladakum bis salat iza balagha sab'a sinin wa iza balagha asyara sinin fadribuhu alaiha ay ala tarkiha. Suruq anake gaweq sembahyang. Lamun wah berumur 7 taun. Laguq lamun wah berumur 10 taun jaq mun ndeq gaweq sembahyang, fadribuhu alaiha, empuk. Malah ndeq sekedar anak te doang ni aran dengan dakwahang agame, ie aran dengan memikul amanat. Senine ente. Sangkaq lamun senine ente ndeq mele sembahyang, basen Ibnu Hajar, laguq sanget isiq tekangen senine ente. Laguq lamun suruq sembahyang, side jaq pacu side tame surge unin. Aku jaq abot kuninen. Ape hukum basen Ibnu Hajar? Mun te masih tunah kangen jaq seninen seni, eraq napsi-napsi. Mun tuah suruq, jangken tepadek ke uah doang. Mun ndeq mele jaq, mun temasih kangen, adeq, ndeq seang. Nah, laguq basen araq sopoq ulama aran Imam Ramli, nie jaq wajib teseang basen. Lamun ndeq iniq mele suruq sembahyang, lantaran percume tiaq bedoe senine. Nah, awaken doang manusie, laguq kehidupan jaq sok make kau. Basen Imam Ramli. Laguq segerah araq jamaah tete saq suruq senine sembahyang, muq ie unin bejawab. Aro iniq doang saq araq, selapuq pade bile batur. Berbeda antara Ibnu Hajar dait Imam Ramli. Malah jamaah bini, lamun bau jaq, adeq nite geruk kentangen, lalo ngaji lamun ie beruaq abot. Pelinggih geruk kentang, aruan sembahyang lamun ie abot-abot ruen. Sai-sai dengan nine bau isin geruk kentang semamen pacu, jalanang saq aran agame, jalanang perentah memikul beban tanggung jawab saq aran amanat, saq tetawarang siq Allah Taala laeq. Ie nine senu lemaq, saq ndaraq bae kelalahan nyericit tame surge. Enggaq sampun tiang matur pelungguh sami para jemaah, araq sopoq dengan nine leq dalem surge araq, manik Nabi, ndeq care doang araq kelalahan, malaikat Ridwan ndeq care araq permisi. Nine seni langsung gedor lawang surge muq, dakaq ente ketuan-tuan siq malaikat Ridwan, ape jaq kamu ni araq kemeleq? Dengan jaq araq permisin lamun yaq mele tame ojok surge lantaran aku aran tetugasang siq Allah Taala jari jagaq saq aran surge. Base malaikat Ridwan, kedoaq-doaq kone nine seni. Nah, nine saq serolo laloq nggih. Ie ntang kemele unin. Mun tetunasin Rasulullah berembe yaq tadah nine niki ampun maraq niki kelampan. Oh, nine seni adeq pade taon, manik Rasulullah. Leq dunie laeq semasin dedare, nine seni bedoen beraye 250. Beraye doang. 250 sekeq. Araq pelinggih sami saq jangke satak beraye. Nah, kembiaq maraq manuk bae. Ni ie 250 sekeq. Laguq ie nine seni saq nyumbar inaqne. Mule ndeq kebae aku jaq anak saq dare ni, yaq beng merariq kance sai-saine. Selame ndeq sanggup mame saq yaq meleq, meno kelueqn, selame ndeq sanggup bedoe rumah tangge saq berdasarkan keimanan dan ketakwaan. Ndaraq sanggup, lantaran tulen-tulen aran dait laeq anu iman senu ie sekat, takwe senu sekat. Ndeq naraq bani. Kecuali araq sekeq ie bani. Ie bedaftar, sanggup yaq bine rumah tangge berdasarkan keimanan dan ketakwaan. Jari pire taq jari beraye nine seni? 252 jarine. Nomor 152, araq sopoq manusia gagah, ganteng. Ie doang niki sanggup. Aku maeh dakaq kejaq jari manusia saq membina rumah tangga berdasarkan keimanan dan ketakwaan. Gagah, ganteng, semet, mames ni. Kira-kira maraq tiang dah semet. Kira-kira. Laguq ape? Mun ndeq jari manusia beriman dan bertakwa, malahan jari manusia saq pengabot. Lamun wah aran pirem kemalem, lemaq wah kadang-kadang tiwoq jelo ampoq meleh. Ie saq sanggup membina rumah tangga berdasarkan iman dait takwa. Embah jaq kakaq, angkaq demen untan unin tekene isiq senine. Kedoaq-doaq kembe unin. Mulai sopoq waktu, dateng waktu tahajud. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. Oleq tiniq mauq makam terpuji, derajat yang tertinggi, wahai kakaq, unin kene semamen adeq terajin bertahajud. Tahajud, unin. Tedodoq siq seninen bertahajud. Isiq saq aran mele bareng selamet nine seni. Mun tikem semet semame. Pelauq pedayaq. Yang kembe mun ngoneq-ngoneq jaq para pensaq sebut seang seninen, mu melen bertakwa. Melenen bertahajud, salat rajin. Kembeqen? Lantaran tejauqen pacu isiq seninen. Ane ie pegawean nine seni leq dunie, baun pacu semamenen, sesuai maraq janjinen, baun bertakwa dait beriman semamenen. Mu ie pegawean nine seni laeq leq dunie, akhirn leq akhirat, leq dalem surge, ndaraq bae kelalah tame surge. Nanu ie ruen, angkaq ni jamaah bini ni ie girang ngaji laguq semamen ndaraq kegirang ngaji. Pedas sadahen. Araq pire harus jalanang oleq tarani naran dengan tulen-tulen tengen dait ponggoq saq aran amanat, amanat seno agame, araq lime. Pertame, adeq kembe beriman kepada agama. Kedue, adeq berilmu agama. Ketelu, adeq tulen beramal kepada agama, amalang agama. Keempat, adeq berdakwah. Tenaq isin balen te. Tenaq isin gubuk te. Untuk menjalankan agama, amalang agama. Kemudian, suahan berdakwah dalam agama, silaq adeq saling nasehat, adeq pade kembeq saq aran agama, adeq berwasiat, berpesan kepada agama, kemudian saq terakhir, adeq sabar jalanang agama, lantaran agama seni anu memerlukan kesabaran. Lamun te ndeq sabar beragama jaq, ndeq tenyariq. Nah, adeq sabar menjalankan agama. Insya Allah, lamun saq lime mut jalanang jaq, tulen maraq unin kesanggupan te leq nuktah pertame. Ape unin kesanggupan te laeq? sanggup jalanang pungguq amanat. Padahal lueq saq beleq-beleqan maraq entan batu, maraq entan kayuq, maraq entan gunung, laguq ndeqn sanggup. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Jamaah senamian, kedue wah mauq bengaq malaekat. Napi entan bengaq malaekat? Ya Allah, ya atur malaekat. Mule niaq hebat. Saq aran besi. Kembeq suruq beruniken hebat? Lantaran berembe-rembe ke hebat gunung. Mbe ruen ke hebat gunung, dimin tepiaq siq Allah Ta'ala gunung, jarin pasek dunie, engkah goyang dunie seni. Dong mule lain jaq goyang meni oleng. Oleq niniq meruq, ape jari paseken gunung-gunung. Dimin tepiaq gunung, langsung meruq engkah noleng. Ya Allah, ya aturn malaekat, mule niaq hebat gunung. Oh, ndeq ketaon, araq saq lebih hebat isiq gunung. Nunasang besi ye lebih hebat isiq gunung. Lantaran berembe-rembe ke hebat gunung, lamun lawan besi jaq hancur. Nah, silaq pelinggih sereminang mangkin araq aran Jabal Umar, to Mekah nggih. Jabal Umar seni menu laloq ketegeng ke atasen, bedeket kance Gubuk Hafair, unin teparan Jabal Umar seni. Laguq lamun napi aran besi yaq lawan, alat-alat berat seno besi. Mangkin wah entaq lendek wah Jabal Umar seno. Jari ndaraq gunen lamun yaq lawan besi. Tapi aturan malaikat, "Ya Rabbi, mule niaq hebat bae besi. Andeq wah gitaq, araq makhluk saq lebih hebat isiq besi." Ape lebih hebat isiq besi? Saq lebih hebat isiq besi api, manik Allah Ta'ala. Dimin tepiaq api siq Allah Ta'ala besi, lemes besi seni. Hancur meleleh besi. Lamun yaq lawan api. Mule niaq hebat bae besi, ya Allah. Mule niaq hebat bae api, ya Allah. Oh, ndeq ketaon araq lebih hebat isiq api. Mun tepiaq siq Allah Ta'ala aiq, dimin lawan aiq siq saq aran api, langsung peraq api seno, ndeq naraq gunene lamun yaq lawan aiq. Mule niaq hebat bae saq aran aiq. Ndeq ketaon ruen araq makhluk saq lebih hebat, manik Allah Ta'ala, isiq aiq. Ape saq lebih hebat isiq aiq? Saq lebih hebat isiq aiq adalah angin. Dimin tepiaq angin, sat aiq seni, jari ndaraq gunene aiq lamun yaq lawan angin. Sanget hebat saq aran angin. Basen malaikat, "Ndeq ketaon, araq saq lebih hebat isiq angin." Ape lebih hebat isiq angin? Sadaqah. Apabile manusie bersadaqah karena Allah, yaq hebat angin saq mule yaq datengang bahle, tetulakang siq Allah Ta'ala berkat sadaqah. Lamun niniq sedekah manusie dengan karena Allah, berembe-rembe entan yaq dateng bahle langan angin saq taranin aran angin puting beliung. Ndeq piaranen angin puting beliung. Ndeq niaq datengang bahle lamun tulen-tulen aran ikhlas tolak bahle. Ape jadi penulak bahle? Sadaqah, nggih. As-sadaqatu tadfa'ul bala wa tatwilul umur. Sedekah nu tulakang bahle dait panjangang umur, manik Nabi sallallahu alaihi wasallam. Araq hadis Nabi, lamun bejanji seranah adeq lebih isiq saur ampun, mele beng dengan berutang, entan saq pelebih nu, ie aran riba. War riba haram, sedangkan riba seno haram. Ie laguq bejanji nen, sangkaq nuleq entan saq bejanji melebih nu, ie langan mauq haram. Hukum pegaweanen haram. Apaq langan yaq kebiaranen wajib yaq saur lebih, haram jaq malah ie. Ie taranin aran riba, lamunen bejanji. Nah, laguq lamun ndeq bejanji, nggih, siq cemoh laloq ke saq tebeng berutang tepeliwah tanah ke ie beng ndeq mauq berangkat jok Malaysia, unin. Cemoh laloq ke saq tebeng berutang, nanu jaq mule ie entan temanikang isiq Nabi. Napi manik Nabi saq manikang te? Lamun ndeq care wah bejanji, muq beng pelebih nu jaq, ie makne manik Nabi saq kene, "Inna khiyarakum ahsanukum qada." Sepaling bagus entan ie pade tatkale ne nyaur adeq pelebih, manik Nabi. Ie paling bagus. Sekurang-kurang entan ie pelebih, bagusan sebeng ie tatkale ne nyaur. Ie sekurang-kurang entan pelebih. "Inna khiyarakum ahsanukum qada." Laguq ite jaq sebeng telengeq tatkale nyaur, muq tentuk teromboq isiq besiaq. Anin jaq, nu jaq ndeq ie entan dengan. Saq ndeq tekanggoang adalah saq melebih dengan secare perjanjian. Lamun ndeq tuah bejanji jaq, ndaraq ji masalahan. "Inna khiyarakum ahsanukum qada." Jelas, para jemaah, niki bejulu entahan, kurang lebihne tiang nunas maaf. Wallahu a'lam bissawab, wa ilaihil marja' wal ma'ab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakasy syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan salihan maqbula wa rizqan wasi'an halalan thayyiban mubaraka bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa alaikunna warahmatullahi wabarakatuh.